Buenas yan håfa adai, estague i asuntu gi fino' CHamoru ginen i KUAM News. Presenta ni i familian-miyu gi First Hawaiian Bank. Ma cho'gue na sanbafang maigo'-ña sa' put i chumupa ice gi pupuengi åntes di fanmåta si Joseph Anthony Leon-Guerrero Duenas gi talo'ånin na sigiente diha, diha 15 gi Måtso, ya ti ha tungo' na humuyong i lahi-ña gi guma'-ña giya Dededo. Annok gi dokumenton i kotte na maigo' si Duenas yan i lahi-ña gi fi'on-ña, lao baba i lahi-ña i petta ni makandådålu, ya muna'huyong esta guatu gi sanhalom un kareta ni mapåparak gi maipen somnak. Annok lokkue' gi report na unu ha' na handok i petta ni kareta mama'che'che'cho'. Ha kandålon maisa gi i patgon gi halom i kareta ya ti siña ha baba. Sigon mås gi dokumenton i kotte, masodda' rastron kåtnai yan påtas dikike' gi bentanå-ña i kareta, ya kalan ha kekecha gi i patgon umespia i empeñu taimanu para u huyong gi i kareta. I bisinu siha sa' ma sangåni i polisia na ma hungok sigi manakåti bibik kareta gi uriya gi talo'åni para sen åpmam na tiempo. Ma sångan lokkue' ni bisinu na ma yå'o si Duenas, lao bira gue' tåtte maigo', maseha ti ha tungo' amånu na gaige gi patgon-ña. Ti manmåta si Duenas asta ki måtto guatu si nanå-ña, ya yina'o ya finaisen amånu na gaige gi lahi-ña, ya ayu na sodda' gi halom kareta. Ha ho'gue si Duenas i lahi-ña para guatu gi Estombo Fire Station. Ma report gi dokumento na ti humåhagong i patgon, taipotso, ya sen maipe annai ma pacha guatu. Ma konne' para i GRMC ya ma pronunsia na måtai. Ma aresta si Duenas gi talo'ånin Lunes, ya ma achaki ni negligent homicide yan child abuse ni todu i dos mina'tres grådu na felony. Gi mås asuntu, i co-chairman para Republican National Committee, Thomas Hicks Jr., sa' para u gaige guini på'go na diha para u ali'e' yan i manmå'gas yan i kandidåtu ni Republican na patida guini mågi giya Guåhan. Ma ilihi si Hicks para ayu na posision gi 2019 na såkkan. Sigun i press release ginen i patidan Republican guini, para ma diskuti taimanu manayuda yan mansupotte i National Committee. Equity investor i ofision-ña si Hicks, ya partner guihi gi kompania i Hicks Holding. I chairman ni Republican Party guini, si Juan Carlos Benitez, ha sångan na sigi ha' esta ma kontinua i ebidensia nu i hinasson-ñiha yan i sinipotten-ñiha yan i kinimiten-ñiha para Guam i National Committee gi politikåt na bånda gi islå-ta, nu i mås sen presisu yan primet na priority. I GOP National Committee Chairwoman Ronna McDaniel sa' ha bisita lokkue' Guåhan gi 2020 na såkkan. I uttimu na asuntu gi fino' CHamoru para på'go na Metkoles ginen i KUAM News. Mås ta'lo na tax refund siha sa' para u mana'fanhuyong på'go na simåna. I Department of Revenue and Taxation sa' ma process 2,880 na refund para i 2021 na såkkan. I gåstu para este sa' mås ki 8.8 miyon pesos para ayu siha mantailina'chi na return ni manmafile åntes gi diha 7 gi Febreru 2022. Para mås informasion, ågang i Rev and Tax Call Center gi 671-635-7614 pat 635-1840 pat 1. Siña lokkue' na sebi i Contact Us na batunes gi iyon-ñiha website gi myguamtax.com. Para i Guam News Network, guåhu si Ken Concepcion. I asuntu gi fino' CHamoru sa' presenta yan i na'fåtto ni familian-miyu gi First Hawaiian Bank. Say hello to the First Hawaiian Bank mobile app, where you get smart insights into your finances so you can make smart decisions with your money. With a daily personalized feed, you can compare your monthly income to spending. That's better. Discover where your money is actually going. You might be surprised. See what's essential and what isn't. The more you use the app, the smarter it gets. With insights from the First Hawaiian Bank mobile app, it all starts with yes.